Welcome back. Nadam jing hoi dam? Tuni in thusim ngaitah, lungset umtah, chunnu ngailutna hoilam ba hitam, ti ana ngaikhom kit u hite. Lunglut tah in ana ngai u hite. Phat khat lai hin ani le apaneo vin ana kou kha a, ana vopdoh gollhang melhoi tah le chingtah khat ana um in, mihem jouse hi gentheina kimaitopi lou aumpon. Hiche gollhang pa jong hi gentheina tamtah hin kimaitopi a, hung khangdoh a, khonunga agenthei thohna cheng chu chihna a ahin nei ahin, vetjui thei tah le kineppi umtah gollhang hung hidoh ahi. Hiche gollhang pa min chu Solomon tia anu le apa, api le apu te hon ana minvo nau chu ahi. Solomon hi apa mel jong heman louva, asen tui a pat ana thisan ahitan. Apa thi nungin api le apun jong ana thisan kit in, apa nao nungah khat le gollhang khat ana um in, Solomon dingin ani le apaneo anei lhon tan ahi. Solomon hi kum 5 ho ahung lhin in, anu le apaneo toh mun choma lekha sim din ana sol tan. Hinlah Solomon chun apa la hekha louva anu bou ahet jeh chun, chapang cha hijongle anu angaijin, lhajou louvin adalha nom pon. Hijongle anu in hitin ana seipeh in, Boi Solomon ven, tuhin napa la um tapon. Nangin phatea lekha nasim loule, kateh nung le kon eivah tah ding ham? Hijeh chun nani toh ken langa hi na katoh lhon ding. Napaneo toh nangni lekha sim lhon inlang, chutile khonung le kei le nani gentheina kiledoh teijin tin. Tua kathu nanit loule khonung le genthei cheh cheh diu ahi, ati tan ahi. Chutia asei phat in Solomon in jong chapang hijongle anu thusei chu dih asan, kingai lheh jongleu lekha sim din avon neisun akigot lhon in, apaneo toh mun gamla tah chu jon din ache mang lhon tan. Hitichun achennau thinglhang khoa pat gamla tah Delhi tolpia apaneo toh hahsatna tamtah pumin ahung khosa lhon tan. Apaneo chu gollhang khangdong cha ahi nalaijin, hijongle achapa Solomon lekha simna din aman company natoh akiholin sum aholjin, Solomon chu phaten lekha asimsah tan. Hinlah Solomon in hitin ana dongin, He paneo, kanu le kani in ini lhona lekha sim dinga eisol lhona, ibola nangin lekha nasim lou ham? tin asei tan ahile, apaneo pan jong, Boi, ken jong lekha kasim nome. Hijongle eini pasal ihin, hijeh chun ken toh thei thei katoh ding, nangin lekha phatea nasim ding ahi. Nanu le nani sumholna chu eini inia dinga lhing joulou ahi. Ken natong jongleng, kaphat ong neisah a lekha kasim jing ding ahi nai. Lungkham hih in boi, tin ana donbut tan ahi. Phat le nikho che jingin Solomon jong chapang chingtah ahijeh chun ahung khangtou peh in, aphat neisun in apaneo ama gelkhoh jeh a lekha simlouva na atoh ho agel thupin, Delhi alhun lhona pat insan in bahar a akilah lhon jeh chun apaneo kithopi nan von ho asop jin, ana hon jin, insung ho asutheng jin, apaneo ahung lhun tengle nomin akicholsah jin, mo uma phat mo suhmang ding agel ji pon ahi. Solomon jong lekha themtah ahijeh chun ahung machal teltul jeng tan. Kum 18 ahi chun graduate achai tan ahi. University a lekha phatah a asim jeh chun a result jong ahoi mama jengin, lekha sim ajo le toh mun amu pai jeng ding chu ahitai. Apaneovin jong Solomon in tohmun anei ding chu angah lheh jengin, ajeh chu ama jong ji neilouva achapa Solomon akhoukhah ahijeh chun, akinepna sanga sangjo a achapa lunggel theitah a mi ahung hijeh chun akipah lheh jengin ahi. Delhi alhun jou kum 20 lang ahitan. Solomon in aguh a agel jing chu, lekha sim jo loi ding, anu toh kimuto ding, anu le ani chule apaneo te ho toh ama toh ga nomsa tah a umsah ding ti chu akinepna le agel thupi pen ana hi jingin, Pathen lungset in Solomon in jong lekha sim ahin jou tan. Tohmun akihol in, adang dang tampi um jongle, bank a natoh bou chu ahin kilah tan ahi. Ajeh chu aman thil dang dang sanga bank a natoh chu, kei banga genthei hahsa ho jong khat le ni kakithopi jou thei ding ahi, tia ana gel ahi. Hiche kum chun apaneo jong company natoh chu angahsah tan. Amaho chenna ding mong mong in Delhi tulpi sungin in thupi tah khat achon, office a che le vale na din, car hoi tah khat jong achon. Apaneo chu insung mipa in asemin, aneh adon ding ho geijin Solomon in abolpeh ji tan ahi. Atohna a phat chomcha chuti amu sungin, aman jong lunggu a agel jing anu le ani pui dingin, achennau thinglhang gam jonin apaneo toh vanleng in ahung leng lhon tan ahi. Chapang cha kum 5 val bep ahi nalai a, adalhahna gam chu kum 20 jouva hung kile kit bep ahi jeh chun, agam alei jong ahepon. Hen ama jongle thil ijakai ana kikhel gam tan. Apaneo vang chu asopinu le aunu vil din, kum 2 kum 3 kihal in ana che jin ahi. Airport ahung lhung lhon tan, vanleng chunga ahin toupi midang ho chu la airport in akimuto uvin, akikoise uvin, akikah uvin, kipah tah in akilamto uvin. Solomon le apaneo vang alim ding jong umlou, akihetpi lhon jong umlouvin, thip dildil in ahung galkai lhonin, Solomon in apaneo koma ana seijin, He paneo, ipi dinga kanu le kani in eini airport a eihung pick up lhon lou ham? tin adong tan ahile, apaneo vin jong, Boi, eini pasal ihin, koi pick up ingai ding ham? Numei ho hi insunga toh ding tamjia le buiji val uva, eini pasal nana chu navahsel a iche le hijeng chu la em? tin ana donbut in ahile, Solomon in jong, Hinante he paneo, hijongle kanu le kani kum 20 lang jen kimu talou, mukal kangah lel val a ahi. He paneo, in a eingah lhon nave tana, atin ahile, apaneo vin jong, Henge, eingah lhon nai, tin. Chuin Solomon jong, He paneo, kanu kamu teng kakol a kachop jeng ding, kanu kangai val e, kanu hin eimu teng kanao nahung gollhang tai eitinte, tia asei phat chun apaneo chu apao tapon guhthim in mitlhi akitheh tan ahi. Ajeh chu Solomon in anu angaidan ho chu agel le apoh jou lou ahin. Solomon gollhang hita jongle aneo a pat anu toh kikhen ahi jeh chun, apaneo chu nu le pa bei a ahin khoukhah ho jeh a ahetthem mama jeng ahi. Hitichun lamsaopi taxi in ahung lhai lhonin, nilhah nidan nga le akeh donin, achennau khu chu alhung lhon tan. Lungset umtah achennau in chu aga galmu lhonin, apaneo chun Solomon jah a, Boi, hiche khu eiho in ahi, tia aseipeh le amitlhi ahung longdoh pan tan. In se dehdeh, ap dehdeh sunga chu angaipen anu le ani um ahi chu gel jing pumin kaplha dehdeh in in chu ajon lut tan ahi. Insung agalut lhon le pindan sunga mi taogin aja lhonin, thipchan in atou lhonin, atao chai phat in apaneo chun, Nemboi, nachapa Solomon toh kahung lhung lhon tai, atile aninu chu ahung potdoh in, Solomon chu angong koijin achuti kah jeng tan. Solomon jong akah thuh jengin, ajeh chu akimuto louna sot val ta a, kipa le lhaset amo akop kop jeng u ahitai. Chuin aninu in vailhunna taona asempeh in, Solomon ngaiya sun le jan hinkho aman dan ho aseipeh soh keijin. Chule angaipen anu jong nang hung ding lam ana hepon kholjin din apotdoh e, mun gamla tah a ana potdoh man ahitai, tin aseipeh tan ahi. Solomon ding chun ahahsatna lomin, hibanga anu ngaiya mukal ngah lal a ana kholjin san kit chu gaholdoh jeng ding anomin, hitichun anu gel jing pumin ni thum aumtan. Apaneo toh anu le apa lungdamsa in mun chu asempha lhonin, in jong nomtah asah ding agong lhonin, phat sotpi aneilou jeh chun kino tah in in chu asa loiloi jeng uvin ahi. Alangkhat a insah kichai ding kon hikit ta, anga jing u anu ahung lhung ta mong mong pon. Sun le jan, nisim niseh le ani le apaneo komin anu thu adong jingin ahile, mun gamla tah a che ding kahi, atin. Achena mun ding jong aseipoi, ti bouvin aseipeh ji lhonin, Solomon jong alunghang tan. Jing nikho le kanu hol a che ding kahi. Kamu kahse kahol hol jeng ding ahi. Kamudoh tengle kakoma kaumsah ding, nomtah a kachensah ding ahitai, tin akigo tan ahi. Hiche jan chun apoh ding ijakai akigon tup soh keijin, jingkah khu hung vah le kipatdoh din aum tan. Chun apaneo le ani chun ajahda lhonin hitin asei lhonin, Chapa Solomon, nachena ding cha jong nani le kei komin phalna jong nala tapoi na. Keini lhasetna ding hi khoh nasah lou hitam, tin apaneopa chun asei tan ahile, Solomon jong, He paneo, ahipoi. Kanu hibanga kangai neihetpeh chule, kahunga kona ama mu kal kingah lala, hoilai gam lom loma ana potdoh ham. Kanu kangai vale, he paneo, tin amitlhi akithih tan. Chun aninu Nemboi chun hitin asei kit in, Boi, nanu in nang nangai lou jong ahipoi. Nahung masanga kona nanu nangai dan jong kahesoh keijin. Hijongle nanu sangin kei le napaneovin kahin ngai lhonin, nang genthei ding kadei lhon lou jeh in, ji le cha deilou bangin, ji le cha neilouvin nang khankho ding gelin kahin khoukhah lhon e. Tua napaneo jong kum 40 lhing ding hita. Kei jong kum 35 kahitai. Kaneo lhon a pat tuni chan geiya nang dinga hinkho kahin man lhon ahi. Nanu in vang kei le napaneo jong eingai lhon pon. Nang vang nangai nantin, hinlah keinin nang kahin ngai lhon bangin nahin ngai deh poi. Hijeh chun hol hol da tan. Athu ala jong ima kaseipeh nom lou nahi. Hijeh a chu hetlouva, hetlouna gama kholjin tai kati ahi, tin asei tan ahile, Solomon jong, Heni, lungset tah in kanu ipi ti ham neiseipeh teitei jin. Nangin neiseipeh loule iti kahet ding ham, ati tan ahile, aninu in jong, Boi, hiche lekha neocha hi, neocha nahi laiya lekha sim dinga napotdoh jou hapta ni jouva nanu in Solomon ana petan, tia eipeh ahitai. Kum 20 sunga mansah louva sum dip banga kana chinpeh nanu mel chu ahi maije. Sot a pat hin peh ding katile ajole hinkho chekhelnan nei khante. Chapang hijongle ama bou kakinepna umsun ahitai, tia kana peh lou nahi, tin anu khut tah a kisun lekha peh neocha chu apetan ahi. Solomon in ipi thu ahitadem, tin kipa le lhaset komin olchan aga hongdoh in asim tan ahile, Kalungset kachapa Solomon, hiche lekha hi namu teng dama naum ding jeh in kakipah e. Kamcheng tah a seipeh ding la, nakum alhomin, nachapang behseh nalaijin. Hijeh chun, hiche lekha hi ana sim tan, nasim tengle gollhang tan natin, lunggel je them tan nate. Boi, nanu kahi jeng vangin kahinkho hi monna ding beijin chungleng va bang kaleng lele e. Ajeh chu kangai pen napa in eidalha tan, cha le nao tampi jong hing man louvin kaume. Tun nang sehseh chapa in kanei jin, kalung alengvai lheh jenge. Ajeh chu nikho khat le gollhang nahung hi ding, ji le cha hin nei le chun naji nachaten kei eivet nom lou diu. Chuteng kei la ana teh tang katin, hoilai koi kom kabel tah ding ham. Hijeh chun boi, nommo sa hih in. Kahin ngai lou jeh jong ahipoi. Kahinkhoa kamonpi ding angdang bel din kana che tai. Nang jong kakipui nomin, hijongle midang thisana peng kacha nahi jeh in, mi insunga kapuilut thei nahipoi. Gollhang lhingset nahung hi teng jongle, nomsa inlang genthei jongle chun, neihin hol tahih in. Ajole nang jeh a mi kachunga lungnommo thei ahi. Nani le napaneo hi nu le pan ana gel inlang, nangho hung chengkhom mai tauvin o. Damsel tauvin keima nanu. Hitia kisun asimdoh chun, lekha chu ameh chomin, lunglai tenga kisun bangin na asan, kapdoh theilouvin ahaitan lo tan ahi. Ani le apaneovin asinsah lhonin, nidan ni jouvin kho ahin hedoh bemin, ahile akoma aninu touva kap kapa um chu amun. Anu ngaiya akana ho agel le athang atomin, oltah in ahung thoudoh in ani chu akoijin hitin aseijin, Heni, lungset tah in neingaidam lhonin. Keiman kanu ngai lheh jongleng, aman kisonpia jong einei lou. Kanung hol talou ding chana eivailhah ahile, imacha ding kati tapoi. Heni, hepa neo nei ngaidam lhonin, tukal kanu ngai kit taponge, atin. Chubanin, tunia pat nangni nei kineppi lhon sanga sangjoa nomsa tah a kachenpi lhon ding nahitai. Nagenthei sah lhon ponge, nu le pa khela nu le pa kanei nangni bou nahi lhone. Tin lungna chimset in akap tan. Ani le apa neo jong kipana mitlhi joh hitan tin, abonin akikah chimset uvin ahi. Solomon in aseijin, Heni, kanu hi ajinei jouva pat athu najah khah lou hitam, tin adongin ahile, ani in jong, kaja jinge boi. Khatvei jong ahung jamin, hapta ni lam kaumpin hospital a jong kapuijin. Ajipa chu sepai ahin, jungol vei jong ahi. Ajipa chun jep atin ajemin, ajepna ho thoh jou louva aum phat in ahung jam ahi. Ahung damdoh jouvin ajipa le achate ahung un. Ada acham louvin ahung puidoh un. Kei jong eigih uvin, tukal nahung puidoh kit a, ina naumsah kit le nang puma nathoh nau kibang ding ahi eitiuvin, aban vang ahung jam tapoi. Hijongle agenthei dan thu kajaja jinge. Ajipa ji masa le acha pasal thum le numei ni aumin, amaho jong khun abol genthei lheh jeng u ahi. Tua khun aman jong chanu ni le chapa khat aneijin, genthei tah a khosa ahi bouve. Hitia aninun aseipeh phat chun na asa lheh jengin, hijongle anu thusei pohnat jal chun athang ale tomin, achan dia lom akisan ahi maije, tin akihetmosah tan ahi. Alangkhat a khatvei beh mu ding anom in, hijongle ama jeh a aji achaten anu amuda be diu adeilou jeh chun dalhah mang kei jeng ding joh agel tan. Thinglhang gam a achamnau jong lhani nailam ahitan. Office kai phat ahitah jeh chun, a-in u chu nomtah in asadoh un, angah dingin mi kitup tah a akoijin, kile dingin akigo tauvin ahi. Hichun Solomon in jong lekhathot neocha khat ajih in hitin asunin, Chunnu ngailutna hoilam ba hitam? Miten achunnu amonpin, achunnu in jong apin anoute alhaving noiya aopkhum bangin aopkhum jinge. Sangga kei vang pel ding chunnu vaimon, huiva bang kamauve. Hinlah pasal chaga le selchal chaga nikhat akiledoh theije, kiti bangin, tunin kei jong kahinkhoa gentheina tampi kahin thohna ho dalha, nomtah a hinkho mang ding kahitai. Nangin neihin hol datan nati vangin kachunnu nahi jeh in, khatvei beh hijongle nathisan a peng, nanungsun nachapa keima hi selungleng vaija, genthei hahsatna to nikho le neihin hol maitan. Chutengle hiche lekhathot hi kei melin ana mutan. Nu le pa khela kamonpi ding, kani le kapaneo aum jalin, kei jong nu le pa kangai tapoi. Chunnu nei ngailutna hoilam ba hitam? Hitin lekha chu ajih in, amaho in ngah ding teni komin kanu ahung kit a, ijemtia eihin hol a ahile hiche hi ana pe lhon tan, tin amaho jong Delhi jonin ache tauvin ahi. Delhi alhun jouvun kum khat alhin ding konin, aninu Nemboi chu pastor khat toh marriage abolpeh tauvin. Chubanin apaneo jong jinei louva aum ding anompon, nu le pa anei dingin apaneo ji din nungah chingtah, amel vang hoi behseh lou hijongle numei phatah ji apuipeh in, cha le nao vang anei lhon tapon. Solomon chu chapa chang khat in anei lhonin akilungset mama jeng uvin ahi. Solomon jong imacha lungneona neilouvin, anatohna a kitah tah in apang jingin ahile, promotion jong amu be jing tan, Pathen gingtah in hahsatna ima hepha louvin, hinkho chu nomtah in amang khom tauvin ahi. Thusim chan chun kichai tai. Moral of the story, minu dinmuna kon chate ngailutna jal a genthei thoh ngap lou minu chu minu lolhing kiti thei lou ahi. Aninu le apaneo va kon chun ngailutna dihtah inei pou le sum le pai, sana dangka sanga jong manlu jo ahin. Hiche ngailutna chun nikhat le eima chunga thilpha ahin tohdoh kit ding ahi. Solomon a kon chun Nu thu, pa thu ngai kiti hi apet a genthei le sohkana hi jeng jongle, nikhat le eima dinga lolhinna lampi eilhutpi ahi jinge. Genthei hahsatna ijat um jongle Pathen lhakang louva lungthengsel a hinkho man hi kipana pen ahi. Hichan chu ahitai, ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seije. Aban jong ana ngah be jing kit tau hite. Bye bye.